Rasky, come, come, Alpha, come, come, come. My head full, sir. I bin no even see you. Alpha, I dey find you. I even ask your brother about you. Abeg, e get some clothes wey I no dey wear again so since 2 years. The thing just dey my wardrobe. I pack them for one Ghana must go. So later in the evening, make you come house, make you just select. Oh, you understand? I wan dash you. You wan dash me the clothes? Yes, make you just select, make you dey look good. Okay, based on say I be meshara, abi I no understand. See, make I tell you something. I know say for this area, nobody go fit tell you. Na only me go fit tell you. You see, ba, you cannot give what you don't have. Before you begin dash person clothes, person need to see wetin you even wear first. E just be like say Nigeria now wan go help US fight insecurity. You cannot give what you don't have. And make I tell you this thing. You see this suit wey you dey wear, see, e don cast for area o. This thing full Maraba Bridge na Okrika. Everybody don know. Every day one one cloth na you dey wear. Where you wan see cloth give me? Where you wan see cloth give me? No, if you wan embarrass me, just insult me once and for all. Which one be say make you come, make you give me cloth? You get cloth wey you dey wear? Wey you never chop belle full. Keep face like old 20 naira. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this?